Helo, enw fi yw Vicky a fi'n gweithio fel therapydd iaith a lleferydd i Bwrdd Iechyd Prifysgol Cwm Taf. Fi'n gweithio gyda cleifion sy'n cael trafferth yn cyfathrebu a trafferth gyda llyncu hefyd. Y pynciau sy'n bwysig i wneud fy swydd yw gwyddoniaeth yn enwedig bioleg, Cymraeg a Saesneg. Pan oedd fi yn yr ysgol oedd fi'n hoffi gwneud Sbaeneg a Celf. Fi'n meddwl bod e'n rhywbeth dda i wneud cymysgledd y bynciau mwyn datblygu sgiliau i wneud unrhyw swydd. Nes i aros mlaen yn y chweched i wneud lefel A mewn bioleg, Saesneg iaith a Sbaeneg, a wedyn nes i mlaen i Prifysgol Metropolitan Caerdydd i astudio a therapi iaith a lleferydd, a wnes i rhai o'r pynciau mewn gyfrwng y Cymraeg hefyd. Mae'n bwysig i ddarparu gwasanaeth trwy gyfrwng y Cymraeg achos fi delio gyda cleifion sydd yn siarad Cymraeg fel iaith cyntaf a maen nhw'n cael trafferth yn cyfathrebu. Felly mae'n bwysig iawn i chi cadw defnyddio'ch Cymraeg ar ôl adael yr ysgol.